Policia. Nuitaki ni da marautaka tiko na noda rogoca tiko na nodra italanoa, bau vaka ga ina nodra sere o ira na dau lagasere i lai na noda Viti. Macawa sa oti da rogoca tiko ina nona italanoa na Tui ni Vude, o ia na turaga mai na vanua veidabibi, mai na vanua lolobua, mai na Tebara, Seru Serevi. Ia na macawa oqo da na rogoca tiko na voqa ni domona, nona italanoa. E dua marama tovata, ia vasu tiko na nodatou vanua mai Caumatalevu, mai Macuata. E vasu toka na nodatou vanua o mai na ucu ni potu. Ia na vanua ucu na momoto duadua na noda Viti. Riasi, e me sa da na rogoca sara mada yani na nona italanoa. E sega dina ga. Siga vica wale noqu. Au qai nanuma nodaru la. Au cuva kau masu. Ia, bula vinaka, na yacaqu o Georgina Ledua, au na marama ni Liku, na yau mai Lau. Au vasu i Cawaro, i Udupoidi. Au sucu mai Labasa, keitou veitacini keitou lewe lima, e tolu na yalewa, rua na tagane, o yau tiko i lomadonu. Keitou susu mai Lami, Nukuatu, e. Noqu sucu mai Labasa ya, au qai mai vuli Annesley, yaco sara i Suva Methodist, toso sara yani Dudley Intermediate, Dudley High School. Neitou susu cake mai, tamaqu qai mai valeqa e dua na vakacalakau sa yabaki 7, coqa mai Niusiladi. Yabaki 7 ya, keitou sa qai bula tu ga veitacini, susugi keitou tu na neitou na i Lami. Bula dredre keitou lako curuma, e. Io, na ka ga au vakayalotaka o yau na gauna keitou susu mai kina, o tamaqu koya liuliu ni sere ni lotu, neitou valenilotu mai Nakula. Liuliu tu ni neitou matasere ka. Ya na vanua au sa dau tekivu rogoca tiko mai kina lagasere. Sa dau vakamuria tu ga na vanua e vuli sere tu kina noqu tau, lako tu. Mo sa vaka au sa kila tiko ni vaka e tiko na isolisoli ya na, o rogoca tu ga na neitou loma ni vale na sere ni lotu, e. Vakabibi na sere ni lotu. Gauna sa mai valeqai kina na neitou ta ya, sa qai mai susugi keitou tu ga na neitou na. Yacova sara ni keitou lako mai na primary school, na secondary. Au kila na e dua na struggle vinaka cakava na noqu na, nona susugi keitou tu, e. Ni keitou lewe lima. Keitou tubu cake tiko i Lami ya, keitou sa lako mai na secondary, au sa lako i Dudley ya, au sa qai lai caka na coup na 87. Sa tekivu me sa luluqa mai na vuli mai Dudley, sa lai, baleta ni lewe dua tiko ga noqu na, e. Au sega ni beitaki koya, e. Koya sa qai kila koya ni sa dua na vanua me mo laivi kina, mo vuli kina, me rawa ni toso cake tale kina. Koya qai lai biuta au me lai curu bula i Nasinu. Au lai yabaki dua ga i Nasinu. Io, na noqu curu i Nasinu ya, yabaki dua ga i ka, au sega ni rawata vinaka noqu vuli, au sa qai mai repeat tale i Ratu Sukuna, qai mai vakaoti vuli i ka. Form 5, form 6, e. Io, na noqu kila vaka ni noqu lagasere, au se tekivu vuli mai Dudley ya, sa lako tiko mai na ka ni dau caka tiko na gauna ya na Star Quest. Matai ni Star Quest a caka i Viti na gauna ya, au kila, au donuya na 86. Au form 4, form 4 tiko kina. Matai ni Talent Quest au curuma. Gauna ya keimami lako vata kece tiko mai kei ira na dau lagasere, o ratou o Rosiata Nacakalou, o Tupou Tagicaki, o Silipa, rau na veitacini ya, o Litia Ravoko ko sa mai leqa. Keitou tekivu lagasere vata mai na 86, e. Curumi ka sa tekivu kila tu mai sa dau, au curuma wale tu ga na competition ya, noqu via lako ga mo lai lagasere. Au oti mai na, oti na Talent Quest ya, au sa dua tale na Star Quest caka na 87, au sa vuli tiko kina Nasinu. Tekivu curu tiko ga kina, noqu via curuma wale tiko ga na, ia na passion ni noqu vinakata mo kila mo achieve taka mo na dau lagasere, e sega tiko ni tiko noqu vakanananu ya. O yau a dau vinakata tiko ya mo qasenivuli. Noqu tatadra tu, e. Au kila au na ka levu ga na qasenivuli. Io, sa lako tiko noqu kai ni vuli, vaka e lailai tu ga na noqu kila noqu vinakata tiko na vuli. Vaka au taleitaka tiko ga na lagasere. Levu gauna caka mai tu na homework vaqo, dua tu ga noqu songbook mai vaqo, se tiko na cassette na gauna ya, e, via rogo sere ga vaqo, vola sere. Sega ni caka tiko na homework, sa qai dau rogo tiko mai, o iko caka homework tiko se iko, dau tarogi au noqu na, e. Iko caka homework tiko se iko vola sere tiko? Se caka homework tiko. Caka tiko na homework sa na qo, caka tiko sa na qo na, sa tiko ga mai ka noqu veitalitaka tiko na sere, na laga sere. Yaco mai noqu vuli Ratu Sukuna. Caka tiko mai, tekivu tiko mai kina o Sereserevi. Qai dua na gone ya ko sa qai kerea ko mo lai, ko vinakata mo mai koya raici au ga vei na Star Quest, e. Me dua na sere mo lai backup taki koya kina. Dua na sere, dua na recording na album ya ko tiko kina na Korovou, na Moce Mada. Au a backup tiko vei na nona sere. Au tekivu recording sara ga i ka. Sa tekivu experience taka rawa i ka na lako vei na studio, e. A va uniform tu ga mai, lako yani vei na studio vei Seru, a se tiko kina se recording engineer tiko kina gauna ya o Wise Vatuaqa. Wise Vatuaqa levu. Ya i Raiwaqa, e. Tou lako i ka lai recording. Au sega ni via kila mada ga au saumi se cava, meu kila ga au sa bau lai record rawa na. So sa rogoca tu mada ga na domoqu vaqo ni backup tiko sa. Ke lako mai na sere ni Seru vaqo, vaqo. Au backup sara tu ga ya, vaka dua na ka levu vei au, e. Sa tekivu lako tiko na recording ya. Qai tekivu oti tiko na noqu vuli ya. Au sa, au yabaki 19. Au sa dua na luvequ. Sa vakaluveni. Io, sa qai vaka e bolei au tiko ga o yau mo. Ko na gauna sa vakaluveni ya, sa qai vaka me vakotaki o yau. Au mo na qarava na gone qo, au na sega ni rawa ni, au sa qai kila, au mo sa na laga sere beka ga mo rawa ni rawata kina mo qaravi koya, e. Yabaki 19 sa qai toso tiko na noqu susuga tiko na luvequ ulumatua qo. Matai ni koya sa qai approach taki au, au sa tu mai vei, tu mai Lamia. Au se bera ni vakasucu. Au bukete levu sara tu ga, ratou sa lako yani qo Paul Stephen, o Niko Bulai, o Tui Ravai, e? Ratou se bula tiko kina o ratou ya. O ratou lako yani, ratou lai kerea, iko via lai laga sere tu i Pacific Harbour? Au vaqo, o. Na sere cava mo lai lagata tu i keri? Keitou na lako, iko, keitou na lai vakavulici iko mo laga sere mo. Io, okay. Au sa qai lako gona, au sa qai lai tekivu laga sere na gauna qo i Pacific Harbour International, ko sa Pearl tiko na gauna qo, e. Au tekivu experience taka i ka na noqu laga sere. Ai, rogorogo sega dina na italanoa oqo. Da vakavinavinaka vei Tab Investment. Ena rawa ni rogoci tiko na italanoa oqo. Tab Investment na vanua oqo, na nodratou supply taka ina nodratou na mahogany. Na acu rawa ni ca ina na vale, ca ina yaya ni vale, se na cava ga o nanuma ya. O io. Dua mada da cegu lele. This program is brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Looking for quality lumber for your next building project? Look no further. Here at Tabs Investments, we supply Fiji's highest grade of mahogany for all your building needs. With our passionate sales team and friendly technical service, we can help you make the best choice for all your desired projects. Contact us today. Tabs Investments, suppliers of quality Fiji mahogany, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Na matai ni sere au a vola na Vunitavola. Vunitavola, au cakava na sere ya. Vukei au tale ga kina e so na rua na turaga ni Tamavua, o Joe Nave vata kei Akuila Raibevu. O Akuila Raibevu sa leqa. Io, e dua vei iratou o Joe Nave se bera ni keirau sota tale tiko ya. Na sere ya keirau a cakava tale ga na sere ya, ko na Vunitavola. Ya na kedratou sere ga e so na marama ya, ratou dau lai dadanisi gona ena Skyline, na vanua dau qiriqiri tiko kina gona e liu ya. A tekivu gona mai ka na noqu lagasere, sa tekivu taleitaki tiko mai kina sere. Au dau noqu raica baleta na noqu lagasere tiko mai. Au vaka me noqu taleitaka na sere. Au sega soti ni kataka o yau baleta mo ka, au vinakata mo lagasere mo rawa ni kila, mo rawa ni kilai. Ena vanua ya au sega ni tiko kina noqu vakasama, e. Au na ka ga vinakata, mo vinakata me lako na noqu sere vaqo. Kila me rawa ni qaravi au, qarava noqu matavuvale. Me matai mada na ka me rogo vinaka vei au, mo ka, o, tamata ra taleitaka, o. Ya dua na ka marautaki vei au ni o na yani vaqo noqu sere tamata me ra taleitaka. kei na vanua kece au vakatara kina, e. Na vanua ga ya au dredre tiko vei au meu lagasere, dua na vanua meu lagasere kina, meu raica na mata, meu biuta na matadredre na matadra na tamata, e. Kila, so ra dau lako yani, ra lai lako tu ena dua na soqo vaqo. Keda rawa ni raica sara ga o ka qo vaka e rarawa tu, e cudru tu. Keda na rawa ni kila sara ga ni tu yani cake. Iko sa na qai digitaka e dua na sere qo, just to cheer them up. Dua na sere qo. Au na qai digitaka, kila, dua na sere qo au vagolei tu vei kemuni ni sotava tu beka na, kila, so na sere vaya. A dua na ka bibi gona vei au na noqu lagasere mo vakamarautaki ira wale ga na, ira na vakarorogo, e. Ko na rogo na ka kece ya, ko qai muri kece ya. Dua na ka dredre tiko vei au na lagasere, e vaka tu dua na vunau levu tale ga, e. Na sere ko volai, e. Matai dua na sere, na sere vakaitalanoa, e. Ni o vola e dua na sere, mo vola me vaibale, me tekivu mai vei ira na gone vata kei ira na qase, me dua na vunau levu tu vei na sere. Io, levu na vola sere na gauna qo sa duidui, e. Levu na sere ni gauna qo sa sere ni, kila, na kavoro, e. E dina, e levu era taleitaka na sere vaya. Io, au vinakata ni dua na sere me lagani vaqo, kapta me marautaka, me vunautaka ni vei ira na ka, vunautaka ni vanua, kila, me rabailevu, e. Io, au sega ni beca o ira na dau laga, dua na ka na vola sere vinaka sa tu na gauna qo. Au mada ga au sa vaga, dua na ka na vola sere vinaka, na taledi ko sa lako mai qo na vola sere. Au sa na gauna vaqo, au kila, au rawa beka ni vulica. Ia sega ni tiko vei au na ka e mo ka, kevaka e dua vei solia vei au na talanoa na lagasere, au na lagata ga na kedra sere vaka me dua na sere au a vola dua na gauna ya, na sere kei Susana, Cavali, e. Na talanoa e tiko mai vei na sere ya. Dua na ka dredre a lako curuma na tamata ya. Ia au qai vinakata mo lagata na sere ya me veisautaka, e. Me kua ni laurai kina na rarawa, e. Kila, levu ra lagata tu na sere ya, ra sega ni kila tu na sere ni rarawa ya, na dredre lako curuma na tamata ya, e. Ia au na sega ni talanoataka vaka na, ia na sere ya, e, na kena lagalagati wale ga me ra nanuma o ira qo na sere wale ga kei Susana na ka, io, titobu e tiko i loma na ka vunitaki, e. Ko na vinakata me kua ni lagata e dua na sere vaqo me vara, so na sere iko na laga, qai lagani vaqo iko sa tagi sara ga. Baleta na vanua tiko vei na sere. Au sega ni vinakata, au vinakata dua na sere me lagani vaqo. Me kauta mai vei iko na vakacegu, e. Ya na noqu dau vola sere o yau, e. Io, o yau e ovawati veibiu, e lima na luvequ. Kalougata o ratou na luvequ sa ratou, e rua rau sa tu mai Australia, rau sa lagasere tale tiko ga. Ko luvequ gone duadua qo keirau lagasere vata tiko. Tu ga sa vata sa ra dui qaravi ira, e. Io, na levu na dredre lako curuma, na vosataki, na ka vaya. Na noqu tekivu lako tiko mai au sa vosataki tu ga o ka qo e, sa sega ni rawa ni vakadeitaki koya rawa. Ia au dau vinakata sara ga me dua me vakalewe au mai vaya, me rawa ni vakavuna kina na noqu tuba, mo rawa ni improve taka kina na noqu lagasere. Io, levu tale ga na sere mada ga au vola tiko ya, e vaka meu vola tale tiko ga me bolei au tiko, e. Io, dua na bolebole levu na lagasere. So na vakabibi ni ko lagasere tiko vaqo, iko na qai raica so na comment ra qai dau lako mai vei iko, e. A qai tukuna mai, vakalewei iko mai vaqo, iko e, ena tu ga na veimataqali comment, e. O yau, au via vakavinavinaka vakalevu vei ira na dau comment mai vaya. Dau lai vakavuna kina noqu tuba, me vakavulici au tale ga eso na ka. Keda na sega ni namaka tiko me dua me tukuna vei iko, rogo vinaka nomu sere qo, e rogo. Sega, na so na gauna dua ena tukuna mai vaqo vei iko, nomu sere e sega ni rogo vinaka, iko rawa ni kataka tale. E a vaka me vakavulici au tale ga. Ka na veivakabolei tale ga vei keda na vola sere vou tu na gauna qo, ke dua e vosataki iko vaka nomu sere. A sara me bolei iko, me rawa ni o vakavinakataka tale kina na nomu vola sere, na nomu lagasere. So ra tukuna mai vaqo, iko sa dua na gauna ya, au tekivu ga, au sa oti tiko noqu lagasere, sa tu mai Merika. Ono na yabaki noqu yali tu. Au qai tu mai tekivu lagasere tale, dua vaka mai qo, iko sa oti nomu gauna. Koya sara ga qai bolei au. Tekivu tale qo. Se na lagasere sega ni vakayalayala. Baleta qo na taledi, na solisoli ni Kalou. Ke dua e tukuna vei iko me tukuna ni o sega ni rawata na ka, sega. Na ka sa na qai bolei keda, me saga mo kauta mai na negative ya mo qai biuta kina vei iko, mo qai o bolea mo saga mo saqata na negative comment e lako mai vaya. Koya me na qai Me na qai bolei iko tiko, e, na nomu tubu, e. Ni dua e vakalewai iko va, e, na nomu tubu. Ia, e vakavulici iko, e. Na sega ni rawa ni vinaka tu ga na comment na lako mai vei iko. Au na dredre au lako curuma ya, au qaravi iratou tiko ga na luvequ. Au sega ni, kila, au sega ni vakararavi vei dua. Ko na noqu ka tu ga, au sega ni via kila qori. Ka ga au kila, au sa qaravi iratou na luvequ. Au sa lagasere. Na ka au sa lako mai vei au, sa drodro vei iratou na luvequ. Vakakina vei na tamadratou, e. O koya tale na tamadratou na gone, o koya dau lagasere tale ga, vola sere. Io, au na sega ni rawa ni, kevaka lako mai na bolo mai vaya me ra vakacacani vaya. E ka sa qai tubu cake ga kina noqu lagasere, meu vinakata na lagasere. Me ra kila tiko ni na taledi qo, ira sega ni solia. Na Kalou ga ko solia. Koya ga e rawa ni kauta tani, vakarogocataka. Io, na noqu lakolako qo, au vakananuma ga vua na Kalou ga koya e vakavuna tiko na ilakolako qo. Emeni, dina taucoko. Ai, totoka dina na italanoa da rogoca tiko. Io, dua mada na noda cegu lealea. Ni oti o, da na rogoca na nona ivakasala, bau vara ga na nona sere. Na Maina, macawa mai o. Dua vei ira na dau lagasere rogo ena noda Viti. Da na rogoca tiko na nona italanoa. Se gole mada o, me lai tara vakaoti mada na vale. This program is brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Ia, vinaka Koli. Na kila ko na copyright, e? Sa sega ni rawa ni tarovi na gauna qo i Viti, e? Au vosa mada ga vei kedatou i Viti, e? Levu ra ena vakamuria na nomu sere. Au mada ga eso. Levu au cakava mai nodra sere, vavinakataka. Au vavinavinakataka ko na matua ya, o Waisale Vuniwaqa. Dua na gauna keirau sota mai i vei Vatukoula. Se tekivu lagasere tiko na karua noqu recording ya, au a record-taka na sere na Vunitagi, e. Dua na niu, dua na madrai. Au lai kerea sara ga vakavanua, au kerea mada, au vinakata meu laga nomuni sere ya. Tonu. Ia au sega ni guilecava vakadua meu acknowledge-taki koya vei na noqu katokatoni ya, e, nona soli sere vei au. Ia vaka tale ga kina vei ira e vica ra cakava tiko eso na noqu sere, kila, re-record, e. Au sega ni ka, au na sega vakadua ni rawa ni bureitaka. Ira dau kerea vei au ka, vakayagataka. But me kila ni sa cakava ga dua na sere ni dua, dua ga na ka mo acknowledge-taki ira, e, vavinavinakataki ira. Baleta dua na ka na buno ra cakava, e, na nodra vola na sere ya, e. E, baleta na vola sere na ka ni yalo mai loma, e. Ia. Dua ga na ka dredre ga mo vavinavinakataki ira wale ga ira na vola na sere. Ia vavinaka vakalevu tale ga vei ira so ra lagata nomu sere, era via lagata tale ga vavinaka. Ena rogo vinaka tale ga kina, but me dua mada ga na ka mo vavinakataki ira mada ga o ira era lagata na sere se ra vola na sere, e? Ko ga ya ko. Siga vica wale noqu mai tiko mai na bogi daru a veicavu kina. Au mai qaqa voli ga e yaloqu. Na cava ko sa galuvi au kina? Na cava ko sa galuvi au kina? Sa mai veisau na nomu itovo. Ni ko sa butuka tu na nomu koro. Sa iko wale ga au dau nanuma. Meu na tiko marau ka lasa kina. Meu na tiko marau ka lasa kina. Noqu vakawati sa sega ni macala. Niu raica nomu itovo, oi lai tukana. E rairai ko sa mai raitawa. Ki vua na nomu ka makawa. Ki vua na nomu ka makawa. Vakamamasu vei iko noqu tagane. Mo sereki au ki na mai ligamu. Meu sa na lesu kina vakadua. Vei rau ko tamaqu kei nau. Vei rau ko tamaqu kei nau. Vei rau ko tamaqu kei nau. This program was brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you.